Хөрмәтле тамашасылар, халҡыбыҙҙа изгелек эшләлә һыуға һал, халыҡ күрер, халыҡ күрмәһә балыҡ күрер тигән һүҙ бар. Ишембай районының Биксән ауылында йәшәүсе үҙҙәренең балаларынан тыш балалар йортонан 5 ятимде тәрбиәгә алып аяҡҡа баҫтырған Әнүәр һәм Шәрифә Ниғмәтуллиндарҙың изгелеген бер ниндәй үлсәм менән дә үлсәп тә, күреп тә булмайҙыр. Әнүәр ағай, бында 73 суты ер тинегеҙме әле? Эйе. Улай ер етә. 91 йылда ошо урында нигеҙ һала башланыҡ. 92 йыл өйгә керҙек. 12-гә 12 бит. Эйе, өҫтәп төҙөнөк. 6-ға 6 итеп, унда ваннаһы, туалеты, айырым бүлмәһе аҙаҡтан төҙөнөк быларын бөтәһендә. Бәләкәй өй төҙөнөк, һарайын төҙөнөк. Өй төҙөй башлағас уҡ 12 төп алманы, ҡарағат, ҡурай еләге, рассадаларҙы китереп, ошонда ултыртып үҫтерә башлағайным. Слива, крыжовник үҫә, мыйыл үҫә, балан, матурлыҡ өсөн бына ҡарағайҙар ултырттым, аҡ шыршы ултырттым, миләш ағастары ултырттым. Бына шайтып тырышып, тырмашып, Һәм бергәләп үҙҙәренә эшләйбеҙ, балаларға тәрбиәләү. 5 баланы тәрбиәгә алдығыҙ бит инде, бит? Эйе. Һеҙҙең фамилияны алғандары ла бар бит әле араһында. Эйе, Әлфис. Бәләкәйҙән шул һеҙҙең фамилияға күсәм тип йөрөнө. Паспорт алғанда беҙҙең фамилияны алды, Ниғмәтуллин фамилияһын алды инде. Үҙегеҙҙең ике ҡыҙ бит инде, бит. Эйе. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы береһе. Береһе әрәм булды аварияла. 7 ейәнем бар, ейәнсәрем бар. Бөгөн өй балалар менән тула. Тула. Ейәндәр менән. Эйе, эйе, гөрләшәбеҙ. Йәй буйы. Күңелле. Йәй көнө. Бөтәһе лә ҡайталар, отпускаға ҡайталар, атай-әсәй итеп ҡайталар. Беҙ килгән көнө Ниғмәтуллиндар йортонда, әлбиттә, бөтә балалары ла йыйыла алманы. Ишембайҙа йәшәүсе ҡыҙҙары Айгөл үҙенең ҡыҙы Гөлүсә, улы Илһам, һеңлеһе Ләйсәндең ҡыҙы Нурзилә менән килде. Ә тәрбиәгә алып үҫтергән ҡыҙҙары Альбина үҙенең ҡыҙы Эльвина менән Әннур ағайҙарҙа ине. Тормош юлдашы Әхмәт сит яҡтарҙа барып эшләгәндә ата йортонда йәшәйҙәр икән. Ниғмәтуллиндарҙың бөтә балалары ла ҡурайҙа уйнай. Иң беренсе беҙ Альбинаны алдыҡ. Атаһы ла, әсәһе лә рус. Беҙ уны мулла саҡырып, Альбина тип международный исем булһын тип, балалар башҡорт ауылында, балалар көлөп ҡуймаһындар тип, уңа икенсе исем ҡушып, Альбина тип йөрөйбөҙ. Документта Кристина. Икенсе улыбыҙ Әлфис, атаһы башҡорт, әсәһе мари. Нефтяной колледжда уҡып сыҡты, түләп уҡыттыҡ инде. Өйләнде, туйын үткәрҙек. Ҡоҙалар Өфөлә, килен Өфөлә, балалары тыуҙы, хәҙер балалары йүгереп йөрөй. Әлфис Уренгойға эшкә китте, унда эшләп йөрөй, көн һайын һөйләшеп торабыҙ. Өсөнсө улыбыҙ Таһир, атаһы башҡорт, әсәһе рус. Таһир әле өйләнмәгән, ул Мәскәүҙә эшләп йөрөй. Строитель. Эшләп йөрөй, һөйләшеп торабыҙ. Дүртенсе балабыҙ Гөлназ, әле Себерҙә эшләп йөрөй, повар булып. Зарланмай, нефтяной техникумда уҡып йөрөй, көн һайын һөйләшәбеҙ. Бишенсеһе Масһар, атаһы ла, әсәһе лә татар. Әсәһен барып таптыҡ, ул әсәһен принимать итмәне, минең әсәй түгел, мине ҡарамағанһың тип, минең әсәйем бына бер Шәрифә әсәй тип уҡырға кереттек инде. Уҡыуҙы бөткәс армияға китте, армиянан ҡайтҡас Мәскәүҙә эшләп йөрөй, строитель. Балалар йортонда тәрбиәләнгән, шунан сыҡҡан балалар 23 йәшкә тиклем генә ниндәй хоҡуҡ менән файҙалана ала? Ошолай торлаҡлы. Торлаҡ, эйе. Ә 23-кә тиклем алар торлаҡты алыр ине, төрлө кәртәләр бар, эйе. Күп, күп. Һеҙ ул кәртәләрҙең бөтәһен дә үткәнһегеҙ, Беҙ эйеме? бөтәһен дә үтеп бөттөк. 5 баланың Берәүһенә генә. Альбинаға ғына квартира юллап алдыҡ. Дема Деманан өс бүлмәле квартираның зал яғы булды инде. Бер бүлмәһе. Бер бүлмәһе. Булды, эйе. Һатып үткән йыл ауылдан өй алдыҡ. Бына шул ерҙә оборотты алып бөтөрөр кәрәк. Туған ерен һаҡлағандар, һыбай йөрөгәндәр һәр ваҡыт. Үҙҙәре мәғәнәле, ошоно еренә еткереп, дөрөҫ итеп уйнарға кәрәк беҙгә. Туҡһан беренсе йылда Әнүәр ағайҙың иптәше Шәрифә Ҡадировна директор булып эшләй ине ошо мәктәптә. Ул асты музыкаль йүнәлештә инде ошо мәктәптә. Һәм беҙҙең төп маҡсат уҡыусыларҙы өйрәтергә инде башҡорт инструменттарында уйнарға. Бына әйтәйек, егеттәрҙе ҡурайҙа, ҡыҙҙарҙы мандолинала, ҡумыҙҙа. Повышениела беҙ бит инде йыл һайын етәкселәр ике айлыҡ курста яттыҡ бит инде элек. Шулай булды бит. Шунда бишенсе мәктәптең завучы булды ла, беҙҙең мәктәптә музыка йүнәлешле тип аңлатты инде. Шуның менән һөйләшеп, аның пландарын ҡараным да, шуның Әлмөхәмәтов исемендәге музыка мәктәбенә киттем инде, анда завуч менән һөйләшеп, үҙебеҙҙе теләк тыуҙы инде. Мин ул тегендә үк, уҡыу планын төҙөп, программаны яҙа башлап, нотанан башҡарып, шулай эшләтеп, эшләп алып ҡайттым да, Әнүәр менән кәңәшләштем, әйтәм, шундай талантлы уҡытыусы була тороп, бер йүнәлеш алғас һәйбәт бит инде. Нәмә тип уйланым инде мин, бөтә кеше лә математиканы аңлап бөтмәй. Математик була алмай, йәки төп фән буйынса китә алмай. Бөтә кеше филолог та була алмай. Үҙ халҡының моңон белеп, егеттәр ҡурайҙа уйнап үҫһә, кеше ысын кеше булып тәрбиәләй ала тип уйланым инде. Ҡайтҡас, коллективҡа аңлатҡас, аңланы инде коллектив үҙҙәренең балалары ла уҡый бит инде. Шунан үҙебеҙҙең инспекторҙар менән дә, методисттар менән һөйләштем бит инде. Шул программаһын төҙөнөк инде, төҙөнөм инде, төҙмәһәң, министерство аша документ алып ҡайтмайынса бит инде, Рөхсәт аны булмай. рөхсәт булмай. Мәғариф министрлығында ҡаршылыҡтар булманымы? Юҡ, булманы. Мотлаҡ һәр бала экзамен биреп сығырға тейеш, имтихан. Шулай булды ла, комиссия килә, бик ышанмайыраҡ та төҙә, инспекторҙар килеп инә, экзамен башланыу менән килеп инә, ултыра аптырап ҡайтып китә. Ҡапыл ғына килеп инә. Ҡапыл килеп инә, эйе. Әйтмәйенсә. Әйтмәйенсә. Әйтмәйҙәр. Математика, русский языкка бөтә мәктәпкә лә, бөтә мәктәптә йөрөйҙәр бит инде. Башҡа фәнде күпселек Шунда тыныс ҡына үткәреп ебәрәбеҙ. Но музыканы бер ваҡытта ла үҙебеҙ менән үткәрә алманыҡ. Ҡайна ҡыҙыҡһынып килә, ҡайна ысын микән тип киләләр инде. Бала билет ала ла, шунан теорияһын аңлатып бирә бит инде ул. Нотастандан башлап. Шунан һуң тағы ла ике көй обязательно уйнарға тейеш. Мотлаҡ уйнай торған көйҙәр 44 була торған, үҙем ялғас беләм инде. Шуның береһе үҙең яратҡан көйөн уйнай, тағы ла бер көй яҙыла билетҡа. Ниндәй көй эләгә? Ниндәй көй эләгә? Билетта. Билетҡа, эйе. Башҡортостандың төрлө төбәктәрендә беҙҙең ошо уҡып бөткән уҡыусылар эшләйҙәр. Бына Умырғәлина Гүзәл, ул Өфөлә бит инде, әле сәнғәт училищеһында үҙе уҡытып йөрөй. Беҙҙең Кириев Салауат тоже шулай уҡ сәнғәт училищеһында, академияһында уҡыта. Бына Рита Шәмсетдинова Башҡортостан телевидениендә диктор булып эшләй. Баймурзин Илфир менән Стәрлетамаҡ драма театрында актер булып эшләй бит инде. Ике мең дә беренсе йылда беҙ төҙөлөк инде өлгөлө оркестр. Әнүәр ағайға яңыраҡ ҡына 65 йәш булып китте. Тыуған көнө булды. Ошо уңай менән аны ҡотларға килә инде ошо байрамы менән һәм аңа оҙон ғүмер, сәләмәтлек, иҫән-һау эшләп, эшендә ижади уңыштар теләйем инде. Сығыш Ғүмәр ауылынан, шулай? Эйе, Ғүмәр ауылынан. Билдәле шағир Рауил Ниғмәтуллин һеҙҙең бер туған ағайығыҙ. Эйе, эйе. Ниндәйҙер дәрәжәлә һеҙҙең ағайығыҙ һеҙҙең өйләнеүегеҙҙең сәбәпсеһе лә, шулай түгелме? Шулай булды, шулай. Стәрлетамаҡ мәҙәни ағартыу училищеһының хор дирижер бүлеген тамамлағандан һуң ярты йыл самаһы Ишембай районы Маҡар ауылы мәҙәниәт йортонда эшләп, 3 йыл әрмелә хеҙмәт итеп ҡайтҡан Әнүәр ҡустыһын бер мең туғыҙ йөҙ алтмыш туғыҙынсы йылда Ишембай районы Әхмәр ауылы урта мәктәбе директоры Рауил Ниғмәтуллин үҙенә эшкә саҡыра. Әнүәр Хөрмәт улы музыка, география дәрестәре алып бара. Башҡорт дәүләт университетының география факультетына ситтән тороп уҡырға инә. Бер мең туғыҙ йөҙ етмешенсе йылда Башҡорт дәүләт университетының химия факультетын бик яҡшы тамамлап, Башҡортостан Фәндәр Академияһының химия институтында эшкә ҡалдырылған Ишембай районы Һайран ауылынан Шәрифә Ҡадир ҡыҙы Хөсәйенованы ла үҙенең мәктәбенә эшкә килеүенә өлгәшә Рауил Ниғмәтуллин. Химия фәне киләсәктә бик ҙур ғалимды бәлки юғалтҡандыр. Ә бына Әнүәр Ниғмәтуллин үҙенең мөхәббәтен таба. Бер йылдан йәштәр өйләнешәләр. Мине академияла эшкә ҡалдырғандар. Химия институтында диплом етәксеһе бик ныҡ мине үҙенә алғыһы килә инде. Килде инде. Буласаҡ ғалим итеп күргән инде. Шулай, эйе. Мин икенсе тапҡырында шундай ни осойон күрәм ти инде. 3 йыл буйы хат яҙҙы ул. Саҡырып. Саҡырып. Әнүәр ҙә шул, ни, Өфөгә күсеп килегеҙ тип. Исеме Глория, Глория Павловна. Ул Беларусьтан күскән булған да һуғыш ваҡытында, ни, эвакуация Уфаға. Шун доктор наук бит кейәүгә сыҡмаған, ялғыҙы, әсәһенә һикһән нисә йәшенә унда. Байрам һайын ҡотланы, әлбиттә, посылкала һалды ул. Аның алдында, әлбиттә, бик ғәйепле. Үҙем дә һиҙәм инде. Ул юҡ бит инде ул. Бала сағаһы ла ҡалманы. 2 бүлмәле квартирам һиңә тине, бик ныҡ инәлде инде. Һин кил, анда аңлап етмәүсәнлек минең. Мин ауылға ҡайтып киттем. Бала ятим үҫмәһен тигән ынтылыш һеҙҙең икегеҙҙә лә ҡайҙан килә ул? Мин үҙем 7 бала булған ғаиләлә үҫтем. Иң олоһо мин. Мин әлдә лә атай әсәй күптән юҡ бит инде. Әлдә лә бөтә туғандар миңә ҡайтып йөрөй ситтән. Туғандар, уларҙың бала сағалары бөтәһе лә. Тамыры тип әйтәйем микән? Минең Гөлгөнә өләсәйем, әсәйемдең ата-әсәһем һәм олатайым, Ғариф олатайым шунан башланған тип уйлайым. Сөнки һуғышҡа тиклем асар ваҡыттар күп булған бит. Асҡа туҡ булып, теге, ғәфү итегеҙ, бетләп тип әйтәйем, йөрөгән бала саға. Шунда бер егетте алып инеп, 3 көн ти мунсаға тоттоҡ, өләсәйем һөйләгәнен әйтәм инде. 3 көн мунсала тоттоҡ ти инде. Көтөү көтәйем, тамаҡ яуына тип килгәндә ауылға ти инде, бер кем дә индермәй бит инде, шул тиклем бысраҡ булғас. Мунсаны яғабыҙ ҙа ти, шуны сабап итеп кейеп, 3 көн яндырып, мунсала өс тотоу, көн 3 көн буйы мунсала йыуындырыу. Йыуындырыу, эйе. Сабындырыу. Эйе, эйе, сабындырып. Көн һайын мунса яғабыҙ ҙа, бына таҙартып алыу өсөн. Эйе. Сөнки ул нисә йыллап йыуынмаған булған инде. Уны үҫтереп инде, олатайым, өләсәйем, өйләндереп, өйлө итеп инде, кәзәһен биреп, ғаиләле итеп ҡуйғандар инде. Беҙ аны белмәнек бәләкәстән. Ул һөйләмәне. Бына мин Альбинаны алып ҡайтҡас, өләсәйем һөйләне. Икенсеһе, һуғышта олатайымдың башына пуля тейә лә, бер күҙе аша сығып китә инде. Ул беренсе группа инвалид булып ҡайтҡан инде. Шунан иҫән-һау ҡайтҡан өсөн юлда уҡ уйлап ҡайтҡан инде, бер етим баланы алып алыр инем тип инде. Бер малай тигән инде, сөнки ул уға тиклем 4 ҡыҙы булған. Шул ваҡыт бер малай алыр инде ҡайтҡас тип уйлап ҡайтҡан да, шул өләсәйем менән ул ваҡытта беҙҙең Ишембайҙан Урманбиш ҡаҙаҡта приют булған, шунда киттек ти. Альбина алғас, өләсәйем әйтә инде бына, беҙ ти малай итеп сығып киттек тә ти, бер ҡыҙыҡай ти, ныҡ итеп, бына күҙгә төбәп ти, ялбыранып ҡарап тора ти инде. Олатайың ти үтеп китә лә, ҡабат шул ҡыҙға килә, үтеп китә лә ти, ҡабат шул ҡыҙға килә ти. Малай эҙләйбеҙ фактически ти. Ә ул, ни, был ҡыҙыҡай, ни булған инде, шул, йәл булған инде. Документ оформить итә башлаһалар, ни, өләсәйемдең бер туған ағаһының ҡыҙы булып сыҡҡан. Атаһы ла, әсәһе лә үлгән, улар икенсе ауылда йәшәгән бит инде. Өләсәйем бында килен булып төшкән бит инде. Атаһы, әсәһе үлгән дә бына приютҡа тапшырылған булған. Был бала ла белмәй бының инәһе икәнен инде, ай, апаһы икәнен белмәй. Өләсәйем дә белмәй. Әле унмы шул йәш тирәһе булған инде. Шуны алып ҡайтып, аҫрап инде, но былай ҙа туған булып сыҡты бит инде. Ятим бит инде, нисәтәм. Аңлашылды. Шунан килгән тип уйлайбыҙ инде. Әлфир ағайҙан һорап тормаҫҡа ла мөмкин. Эйе. Сөнки донъяны тотҡан ҡатын-ҡыҙ, әгәр ҙә ҡатын-ҡыҙ хәл итә икән, ире Ҡаршы килмәне инде, ҡаршы килмәне. Шулай булдымы? Шулай, шулай, дөрөҫ. Ну, беҙҙең 2 ҡыҙ булғас, ул мин малай алырбыҙ тигән керәп уйлағайныҡ инде. Шәриф әйтмешләй, күҙгә ҡарап, мөлдөрәп ҡарап торған Альбинаны алдыҡ инде. Бөтә бала килә лә аҫылмай, аҫылма беҙгә. Беҙ икенсе барғанда уже ҡуй алып ҡайтайыҡ, башҡа бында йөрәк түҙмәй, түҙеп булмай. Бөтә әлеге аҫылма ты твоя мама да, ты, ты моя мама да, ты моя мама да тип. Ул әлбиттә биш-алты бала әйткән, аҫылынған. Килә бә, ятабыҙ инде воспитатель эҙләп, тәрбиәсен эҙләп. Шулай, ни, анда ныҡ йән әрнеткес ваҡиға. Анда күп барып булмай. Унан беҙҙең тәжрибә булғас, инәбеҙ ҙә етәкселәрҙең кабинетына ҡайһы баланы тәҡдим итәйек тип әйтәбеҙ ҙә, улар шул баланы алып килә лә, шайып алғыланыҡ. Улар кемдән ҡотолорға теләй? Эйе, Шулай шулай, булған. шулай, шулай, Әйе, шулай, бер ана ауырыраҡ шулай. баланы. Шулай. Эй, Аллам. Улар ике малай шулай булды беҙҙең. Ана, Бик нисә ауыр был? булды. Беҙ ул теманы ҡылармын. Анда ауырыуҙар ине, Әлфис тә менән әйттек, ауырыу Әлфис булды. анда булһа үлә инде тип әйтте Яңы инде, эйе. больницанан Әлфис, эйе. сыҡҡан, ҡабат Беҙҙә ебәрергә ул тип торғанда. нервы тип әйтте инде руслар. Теге Тимур Таһир тигәнебеҙ ҙә ни? Бахыр бер теге шул балалар йортонда йән бирһә, яуап бирергә кәрәк бит. Әлфис исламда бик уға ла, беҙгә лә ауыр булды тәүҙә. Һаулығы яғынан. Ә былай Ул проблема булманы. Ул аҙаҡтан береһенең дә ауырыу, мына әллә ауырыу тигән нәмә булманы. Улар сынығып, мында эш менән. Әнүәр ағай, һеҙ үҙегеҙ спортсы бит инде. Мин спортсмен. Үҙегеҙҙең арттан йөрөмәгеҙ. О, йүгерҙек, атын да алдыҡ, ат менән дә йөрөнөк. Бөтәһе лә булды инде, саңғыла. Ете балалар бөтәһе лә бесән саба инде. Бәләкәйҙән. Ҡайһы бер кеше әйтә икән, бына эшләтергә алдылар, эш ҡушалар бит инде. Бында ауыл халҡы бик бесән саптырмай бала сағаһынан. Күп техника бит инде, беҙҙең техника ул ваҡытта бөтөнләй юҡ ине. Шунан беҙҙең инде эштән бала үҫтереү маҡсат. Ғаиләлә тыныслыҡ булһа, татыулыҡ булһа тип әйтәйем, мөхәббәт булһа, бөтә ҡаршылыҡтар еңеп була. Бына беҙҙең үҙебеҙҙең тормоштан әйткән ваҡытта иң ҙур кризис ваҡытында 5 бала алып тәрбиәләй алдыҡ тип әйткем килә инде. Эш нәйҙә кеҫәләге аҡсалар ғына түгел. Мөхәббәтле булыу һеҙгә ярҙам итте инде. Эйе, шуны әйтеп килә инде. Башҡорт халҡында элек-электән күп бала тәрбиәләнгән ғаиләлә бер бала, ике бала менән ҡалмаһындар инде тип уйлайым. Сөнки бына оло йәшкә еткәс, эргәндә балаларҙың күп итеп күп булыуы, бигерәк тә ейәндәр күп булыуы, күңелгә ныҡ ятышлы инде. Шуны әйткем килә инде. Шунан һуң, әлбиттә, әлеге ваҡытта талантлы йәштәр күп, уны ла инҡар итеп булмай. Ул талантлы йәштәр үҙҙәренең көйөн яҙа, үҙҙәре башҡара, клиптар төшөрә бит инде. Но шул уҡ ваҡытта, халыҡ моңон да онотмаһындар инде тигән уйҙа ҡалам мин. Сөнки беҙҙең оҙон көйҙәрҙең моңон бер нимә лә алмаштыра алмай. Әнүәр ағай, һин үҙегеҙгә ниндәй теләк әйтерһең минең урында булһаң? Теләк инде һаулыҡ. Иң кәрәге һаулыҡ теләһәгеҙ, мин Шат булыр инем. Һәм тиң ғүмер бергәләп, ғүмерҙең аҙағына тиклем бергәләп балаларҙы, ейәннәрҙе, ейәнсәрҙәрҙе тәрбиәләп, уларҙы урынлаштырып, уҡытып, башлы күҙле итеп, ошо теләктәр инде һеҙҙең исемдән әйтер инем. Һеҙ әүлиәлер ул. Минең теләй торған теләкте Әйттем белеп дә. ултыраһығыҙ. Ҙур рәхмәт.